14 December 2025, Nthanmei Bible Releasing Program. 49, 49. The words that I have spoken to you are spirit and life. Khang ruh kai pi le, mass kau pi the, mass kai zai, khang ganv kai zai pi the, khang ganv kai mak khou, Matthew rui na, hall kai mak khou bam bam tu the. Hei, Nthanmei Bible release mei nungc, Ruangmei sw towmei khatni Zeliangrongmei sw towmei hei sangay the twna hui kau nimei tuang ram nam kau lokmei group the. Kau sina kau lou pung the twna lum gay the. Saint Barbara Catholic Church tuang dancing troupe the. Aniu guay khang dai hakmei kai nai bu ti the. Kummei zaeng khou rui na aniu guay RCT le Rongmei Catholic Bible Translation Committee dinduan lamei tuang procedure tina ta kailou ni e. Tau aniu guay lou tuang na sui ni guay lou pui zaeng khou rui na aniu guay entrance lu swan puni the. Entrance lu swan tan pi ganv khou fathers le, fathers guay khou hei altar ma khou kang ding bam pui ganv khou hei aram Ringhguangna Nthanmei rui na Bible ta ti hei puan zauh lu puni the. Kummei ganv khou kaniw guayna huay kauna neihlamei thuanckumei ravsuai swna huay kauna du puni e. Mi kaganv khou hei kaniw guay khou guang tauhlou bam puni thei, kai Archbishop rui na releasing khatni blessing of the new Bible tei ti hei talou puni the. Mei tang ta kari thei aniu guay kumna mass hei ta kai datmei guang ni nai puni the. Heikumna ravkai mass ku thau pui ganv khou hei Bible ta ti hei blessing khatni releasing hei nai puni the. Kumlou kari thei mass ganv khou hei akai Rongmei Catholic Bible khou rui na aniu guay gaychamv Ravguangc tuang latkaeng pamei ta ti hei nai puni the. Heikumna pa zuk zu khang, king zuk zu khang, aniu guay Bible hei ravkai kumna khou release lou puni the. Heikum tina tau thu mi guay namei ding thaulou lana aniu guay entrance lu hei swan khang sw di khou. Hymn number 13, 13. Huay dai kauna Nthanmei Bible release sw khang meic kangdai tuang gut pi tuang the. Mammei ganv khou Archbishop le kazauhna amuh nunc guay rui na mei tuang mung khang Bible ti hei thuanriuna bammei tuang the. request the Archbishop to bless and release the Holy Bible. ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Holy Spirit, I read the Holy Bible in Rongmei language. Please be with us. Now we will have the incense for the altar and also. Katmei tuang tanduan ta kei mak the. Nthanmei Bible tei release luailou kan the. Tau kapi kaganv nunc guay. Meic guayna khou kaluai the, khwang ru na khat makhai, lou mi tei de, kalan hian mai the, kum zaeng meic guayna, ryanramei, kakheng louna, kage ai thiak sini rui na talouna, mei tuang, bam mei guang, bam guang la, bam guang la, bam the. Sei Bible release khou, khoigu na katang kumna, khatni khoidai khwan kumna swanlou kaning the, ram Tengkuanzang, Saint Stephen's Catholic Church swna, Ravguangc hymdaihmei khang, tingpui maruina, tauna nunc guay ruina, Ravguangc latkaeng tingsaeng zaeng ring bam kumna, swan chui swan gayna, rari gaymei nac nunc sw bam kumna tho, twmei tuang suaihiam tiilou the. Hei ruina uza Kevin sap daihmei khat bass li bammei thi si. Songster nunc kan sw chui ding the. Archbishop Emeritus, Most Reverend Dominic Luman, DD, to come and kindly take his seat. Also the parish priests of different parishes who have come to be part of this blessed, gracious and historic program. Also, I would like to call upon the fathers, sisters, the Catholic Bible Translation Committee, also the executive members of Rongmei Catholic Tingkhwang Assam Manipur Nagaland, to kindly take the seats which are arranged in front of the stage here. Kumna tau hei niu lu khat sa ni, mi lu khat luai ni, tui tei ni tuang program hei kumna how the. Kum kazaeng rui na kaluai na. Pei kazaeng tei bammei. Kapaeng kapana bammei guay tei na lana, mi tuang hall khou guna. Kabam mi tuang Bible pa nimei khou ani kumna, kazauh ni e, ani kumna guang lou e. Kumna mi tuang Bible hei cover to cover, kahaw ma luai mei nganv, sa tingzin kahaw ma luai nang tuang Sunday lung khou, pa luai khang pa puni the, twmei guayna khang thay tuang e. Kumna mi hei, mi tuang sengkam hei kam hei, thuina gayna katei khang mi guayna rui na, kanei khalou o, twmei guayna thay tuang the. Father, last Sunday lang. Community zat ruina. Aniu guay hei sei Bible release twmei nai khou, aniu copy nai bammei hei gang bammei guay ruina lu ra o, hei guay sw tuang the, community zat ruina. Kumna zian aniu ning daina. Heikum kathumh padeih khou tu rui tiipat bam nunc di thu aniu tuang Moses ni tuang issue tina naimei thei rui na, tarik chui mahu khou, Paris khou, Tingzang khou, Kakum khou, Mungga khou, Tamenglong khou, Bishnupur khou, mei aniu RCD unit zat kumna kum suan tanlou khang the, suan tanlou na Christmas kabu tei kum season khang samei tei, salou ni tuang the, mei tei, mei sa tuang the. Thank you, Your Grace, for your short and sweet speech, also declaring this day as Bible Day. Thank you. We need to look up to you for your guidance, for your blessings in the days to come. Rongmei Catholic Dinphuam Assam Manipur Nagaland akhatni Rongmei Bible, Catholic Bible Translation Committee dek thangc ruina reymei khou Kra President ni sa kan the, Bible hei release lou the, piu thau lou the, twna bammei lungc khou, gari Delhi rui phungc bammei zaeng ruina phungc tang bammei seng kap seng du gari kasimei tuang tabui tuang khou ruina aniu ningmei tina thu guang tang mak khe. Kumna sini sei copy sei khou nai bammei ti hei guangloumei guay ruina lungning daina mei hei liulou o. Kalam thu mi tuang kaikhunc tuang pari twna sa bam khou mi tuang Bible taw kasiam bammei hei, nam bammei hei lungning daimei nunc ruina syan phungc pat reylou twna nam tuang e. Kaikhunc rui ni sei kumna tiilou bam de tiki thu biu makpui zaeng ruina syan bu naina khang, bu thumhna khang tiilou o twna tii patlouna nam bammei tuang the. Mi nunc khang ta tii dat khang kakum kaganv tei lianloupui zaeng ruina syan dui kage naina bam e. Lungning daina copy khat kanei kathumh kumna laalou o. Kumna ta kamei ganv khou Bible kasiamh mak the, Bible tiguang mak the. Kaikhut pum sing khat khat tiilou o twna sa tina, tiiloumei guay khang ta thu, khatni baihmei liu da nimei khang thu, parish parish khou, mi tuang December lungc khou, parish parish khou kumna tiguang puni, kumna 20 lungc e, tiiloumei tuang man tei Bible kiu hei thi si twmei ta, sin tang tii tanglou puni de twmei Bible committee khatni Rongmei Catholic Inform piak thangmei guayna khou zaenghuay tuang the. Kumna asei tuang thu bai the. Instead bai bai thangc ruina guangmei zu kumna nai the. Kabam kathuimei tu sa tang ngam mak khe. Ryanrana katuang thau gari sinswna thau tinglouna, cheng dui simei thay mana, tinmei thay mana sa guanglouna, meic guayna guangna changkuanglou pi zaeng ruina, masuanglou pi zaeng ruina, mei tuang program hei thui ta kai the twmei tei, aniu organizing committee khatni RCBTC, RCD bak thangc ruina meic guayna khou thuanc kumei ndauh, na lamei ndauh na pi tuang the. Guangloumei guayna ruc khou khatni guang tak makmei guay khou ni sei tuang mung khang ti hei masunna bam bammei azu kumna nai nuh e, meic guay ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiam kailoumei sw kandiu tho, ta kum salou ni the, kumna tau thu, tau, Athen guayna ban hiulou tho. Dungc keylou tho.